Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ekramullah. Aziya 14 tarík Septembor 2024, cónibaror hóbor. ARC News hóboror surhí. ARSA RSO-r hámla, Mog bagir moot. Bangladecór zobinor uore becá-becí zóddiyanor zoriya hainná báñgi Rohingyar moot. Foranoré basaibálla hoi Bangladecót farádde Rohingya ókkolóre din bodin ferok der Bangladecór hókumote. Militari kaunsilor torfóttun ana tin goijjolóti 10 lákor uore decóttar górbari diyé furat. Hóboror tofsil. 12 tarík Septembor 2024-or hálotor máze Arakan Rohingya Salvation Army, ARSA, Aliyekin loiyóre, Mog bagir loiyóre Laldiya hoóde eçe zobordós maramari óiye dé, íbar máze Aliyekinor torfóttun zobordós e ruzu maijjé dé íbat Mog bagir torfóttun só zonor uore moot óiyoré becá-becí gáil óiye dé, endanoré ARSA Aliyekinor torfóttun elan goríyoré aiccé. Laldiya hoóde eçe zobordós maramari óiye dé, íbar máze Mog bagi moijjé dé, éndinoré telfel baráiyoré Mog bagir torfóttun nigiyé dé, endanoré yó ARSA Aliyekinor torfóttun elan goríyoré aiccé. Arakan raijjor bútore ehónor thaimor máze Arakan Rohingya Salvation Armyr torfóttun zobordós Mog bagir ókkolór uore hámla ókkol gorí aiyér dé, íbar máze ARSA Aliyekin ókkol zita asé dé, endanoré ARSA Aliyekinor torfóttun elan goríyoré aiccé. Ar dhákor torfóttun Rohingya Solidarity Organization, RSO-r torfóttuno Mog bagir uore hámla ókkol goijjé dé, íbar máze Sawar Dil hoóde eçe zobordós RSO-r torfóttuno maijjé dé, íbar máze Mog bagi ókkol hozon moijjé dé endan zana no tákileyó RSO-r torfóttun 15 zon foijjonto membor cóhid óiye hoódde endanoré Arakanor bútottun riport diyoré aiyér dé yó asé. ARSA RSO ókkolór torfóttun ehónor thaimor máze Mog bagi ókkolór uore hámla ókkol gorí aiyér dé, íbar máze Mog bagi ókkol becá-becí moredde endanoré dahá zar en hoiyóre Mondu cóorór hórkot ejenor torfóttun riport zanaiyóre aiccé. Ehónor thaimor máze Mog bagi ókkolór torfóttun din bodin Arakan raijjor bútore hámla ókkol gorí aiyér dé, íbar máze endilla doriyar laine asé dé Laldiya hoóde eçe ehónor thaimor máze hámla ókkol goijjé dé íbat ARSA Aliyekinor torfóttuno Mog bagir uzu hámla ókkol goríyoré aiccé. Yián óiye dé Rohingya Freedom Fighter report. Bangladec zobinor uore zobordós zór ókkol dui tin din foijjonto diyaiyér dé, íbar máze Kosbazarot asé dé Rohingya ókkol becá-becí perecanir sáte sámna goríyoré aiyér dé, endanóddo endilla hainná ókkol bángonor zoriya Rohingyar moot óiyoré aiyér dé yó asé. Bangladec Kosbazar Rohingya refugee camp soddo Háikimpara hoóde endanor máze Ibolokor máze hainná bángonor zoriya ek góror máze tin zon mora giyé dé, endanóddo becá-becí gór lustan óiye dé, endanoré camp soddo torfóttun ARC máze riport di aiccé dé, endanóddo moot óiye dé íbo, íbar ítarar nam óiye dé Abdur Rohim, Abdul Hábes, Abdul Wahid, tará tiní zon ek góror fuain, tará tiní zon moot óiye dé, endanoré Mazi Kobir Ahmodor torfóttun elan goríyoré aiccé. Endilla ehónor thaimor máze becá-becí zór ókkol diyaiyér dé, íbar máze Bangladec Kosbazar Rohingya refugee camp 22 Unchiprang hoóde endanor máze yó becá-becí gór ókkol dhufiyóre lustan óigiyé dé, endanoré camp 22 torfóttun AEN or máze riport zanaiyóre aiccé. Endilla Borma Arakanor máze yó becá-becí zór ói aiyér dé, íbar máze din bodin Arakanot asé dé Rohingya ókkol becá-becí perecanit asé dé, endanóddo Bormar decór Naypyidaw máze yó becá-becí faní uiththé dé, íbar máze 19 zonor uore maincór moot óiye dé, endanoré Naypyidaw torfóttun elan gorí aiccé dé, endanóddo morotfuain só zon, maiyafuain 13 zonor uore dé, endanoré yó elan goríyoré aiccé. Ehónor thaimor máze becá-becí manúic ókkol begór boni giyé dé, endanoré yó Naypyidaw torfóttun elan goríyoré aiccé dé, endanóddo becá-becí manúic ókkolóttun musibotor sámna gorí aá foredde yó asé. Yián óiye dé The Arakan Express News Rangoon Time report. Arkanor Mondu cóoror mazé Mog bagir torfóttun zobordós hámla ókkol gorí aiyér dé, ibár mazé din bodin Rohingya ókkolottún begór boni zagói foredde thaimor mazé 11 tarík Septembor 2024-or hálotor mazé 40 zonor uore Rohingya ókkol no loiyóre Bangladecór ékule zanoré basaibólla buli hoi faradde thaimor mazé Bangladecór hókumotor torfóttun dóriyoré wafes duwá bazedde thaimor mazé Arkanor Mondu cóoror ekule fargara diyé dé enanore Arkanor bútottún report diyóre aiccé. Endilla zanore basaibólla hoiyóre Bangladecór ekule dabai ocúd goríbolla buliyóre zadde endilla Rohingya ókkolore Bangladecór BGB ókkolor torfóttun dóriyóre wafes din bodin foóñsai dedde enanolla buliyóre Rohingyar torfóttun becá-becí perecani goríyóre aiccé dé yó asé. Arkan raijjo Mondu dó Bútidongor mazé din bodin Mog bagi ókkolor torfóttun Rohingyar uore ocánti ókkol diyaiyé dé enanoddó Mondu cóoror mazé becá-becí Rohingya ókkol gáilor lastat foóñijjé dé ítara dabai ocúd goríbolla Bangladecór zobinor uore no loiyóre faradde thaimor mazé Bangladecór hókumote dóri wafes fargara dedde enanore Borma Arkanor bútottún elan goríyóre aiccé. Din bodin Rohingya ókkol Bangladecór ekule faraibólla buli kucíc gorí aileyó Septemboror 7 tarikóttu 8 tarikór bútore 500or uore Rohingya ókkolore Arkanor mazé wafes fargarai diyé dé yó asé. Ehónor thaimor mazé Arkan raijjor bútore asé dé Rohingya ókkol ikká zai no farer, ukká zai no farer, Bangladecór ekule farai no farer dé enanolla buliyóre musibot loiyóre mukabela goríyóre aiyér dé yó asé. Yián óiye dé Mondu BGB report. Februarir 1 tarik 2021or mazé militari kaunsilor torfóttun ana thíng goijjé dé ehónor thaimot 3 bosóror uore óigiyé dé foijjonto, aijjó foijjonto decíttare cántir torof loiyóre hefazot di no aiyér dé enanoddó din bodin decíttar górbari ókkolore furat de féladde enanore Data Form Myanmar hoóde dai ibár torfóttun elan goríyóre aiccé. 3 bosóror uore militari kaunsilor torfóttun decíttar górbari furat diyé dé éçe 10 lakor uore decíttar górbari ókkolore furat de félaiyé dé enanore Bormar decíttar torfóttun perecanir sáte elan goríyóre aiccé. Endilla Borma agagura mazé militari kaunsilor torfóttun decíttar górbarir uore hámla ókkol gorí aiccé dé íbar mazé becá-becí decítta ókkoló mari félaiyé dé enanoddó decíttar gór 10,14,063 foijjonto górore furat di sái gorí félaiyé dé enanolla buliyóre becá-becí perecanir sáte elan goríyóre aiyér. Bormar decór bútore górbari furat de félaiyé dé éçe bútore Mandalay dhain, Sagaing dhain, Kayin Pine, Pekul dhain oddó, Tanadari dhain oddó, Arkan, Chin Pine dó, oinno oinno state dó, district or mazé yó becá-becí decíttar górbari furi sái gorí félaiyé dé enanolla buliyóre Data Form Myanmar hoóde dai ibár torfóttun elan goríyóre aiccé. Ehónor thaimor mazé militarir torfóttun anare gosáiyo nodi din bodin decíttar uore ocánti ókkol diyaiyé dé enanore NUG torfóttuno elan goríyóre aiccé. Kissú thaimor bútore militari hókumotore hótom goríyóre decíttar zendilla saá é torika loiyóre Borma agagura mazé NUG torfóttun hókumot gorí zaibar acá becá-becí asé en hoiyóre NUG torfóttun elan goríyóre aiccé. Militari kaunsilor torfóttun Arkanor zobinor uore asé dé Rohingyare yó cántir torof loiyóre sóoli no faredde enanoddó ehónor thaimor mazé Mog bagi ókkolor pawar ókkol becá-becí bariyóre Rohingyar uore Arkanot becá-becí zulum goríyóre aiyér. Yián óiye dé Data Form Myanmar Express News Report. ARC News ore sóiya, fúnoiya, like, share, comment, subscribe gorí ókkolore tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.